Hey, na wow, Nigeria. Okay. Ah. Okay. Eh? Hey. Na wow. Ah. Ah, Nigerians. My fellow Nigerians. You don see me now? I dey inside farm. I dey hustle o, no be small thing. You know why I dey do this work now? Na because hunger wan kpai me. Na make I kukuma divert enter agriculture. No be small thing o. You know say your president wife, she tell us, you know her na, Senator Remi Bola Tinubu Ahmed, you know her, you know her. She tell us say make we dey farm, eh? Say anywhere wey you dey, just find small space wey dey, just small space, plant something. You don see me? I don plant pepper o. Because pepper now don cost for market. Two. Two o, abi three, na 500 naira. So now, as I don plant my own pepper, if this one ripe now, I no go buy pepper again for next 10 years. You hear me? Ah, you no believe am? Okay. But whatever you wan believe, sha believe. The koko be say, the wife of the president say make we dey farm. She don show us her own ugu, abi ugu, wey she harvest. Even though we no sell for farm o, but you see me now, I get evidence. You don see me? I dey inside farm. So tomorrow now, if you see say I dey eat plenty food, dey get grow fat, know say na evidence of my hard work. Eh? Okay now, so I don give you update o. Na the update be that. Make you enter farm. So hunger no go kill all of us for Nigeria. Oh.